Okay guys, JetBlue Airbus A220. Arrancar con frontal de la caja. Pero logro sacar el oso y lo llevo rápido para ganar el reto. Aún quedan por rescatar 3 osos. Se está complicando mucho este reto, entonces la verdad intenté subir a la hacienda para que no hagan Okay, musiquita. so Vamos a ver maybe si in logramos esta locura. the landing gear was landing like this. Ana puede ayudar al jugador Robbie. Sí sé sumar, multiplicar y dividir. Okay. Pero restar no. Aparte, a ver, hagan ustedes con una presión de que van a perder $15,000. Solo el jugador Roberto puede ayudar al jugador Marquín. Al oso por aquí, güey. No quiero que por mí perdamos $15,000. No es posible. Queda 1 minuto. Okay, so there's nobody there. Bro, why am I alone? And 10, 9, 8, 7, 6, get it. 5, 4, 3, 2, 1. Tiempo. Me siento un poco agredido por el señor León, pero bueno, lo hecho está. Jugadores no superan Tamaco. el reto. Tamaco. Se restará 15,000 Tower dólares a JetBlue 76222, you're clear for takeoff. Okay, thank you, Tower. Have a good night flight. recuperar ese dinero. Cada uno debe permanecer junto a su oso de peluche por las próximas 24 horas. Gear down, gear up, gear up, gear up. Y por fin puede haber una compañía bien. Si son sorprendidos lejos de su Did it oso, froze? no les regresaré el dinero. No sé cómo le Landing gears, landing gear. estos osotes. Well, then we'll stay down. Intentaremos disfrutarlo y darle el lado positivo y el lado divertido. Reúnanse en el patio central. Cargar a ese oso todo el día va a ser pesado, pero bueno, todo sea Tower, desenfundado. JetBlue 76222. Your baby not be seeing that, but it's not. But it's Airbus A220 still difficult. Wait. Hold up. Pueden retirar. Is it that you're disappearing from the radar? Wait, what? Disfrutar y tenemos que llevar a todas partes. Pero en mi defensa, What do you mean by disappearing? Bro. We just took off like 3 minutes ago. ¿No te puedes despegar? Yeah, but you might be disappeared. Oh no, guys. I just found out. Oh no, guys. Oh no, you're reappearing. JetBlue 76222, you're clear to land and runway 12 left. Tower, we might be having trouble. Get him. Oh my god. Damn. Call the GPWS. le pido prestado uno a la Oh derecha. crap. What the Luego, crap? se sube. Dos. No. Tengo que regresar.
regresar a los libros de primaria. Oh no. Le dice No. te regalo las manzanas. No, excelente. The sweat of the plates. Todos los jugadores sigan a mis ayudantes a la arena ahora. Retard. No olviden traer You might see trouble. Algo único que porque a pesar de que no es día de eliminación de hombres, Oh. el león es que todos vayamos a la arena. Oh. ayudantes. Vengan ahora. Ooh. No es que yo compete a hombres, yo soy el compete a mujeres. ¿Está pasando? Oh, crap. Damn. Una arena más en esta gran aventura y espero que ya sean casi de las últimas que vamos a tratar de jugar. Pero es algo interesante porque también debemos llevar nuestros cositos a la arena. Damn. Los osos en la silla. Jugadores, bienvenidos una vez más a mi arena. Turn off? Jugadora, What do you mean stalling? jugadora, premio, ustedes ya están sentenciados. Esperen con la grada a quien se les unirá. Jugadora Ana. Jugadora Ana. Jugadora Nora. En este Wait, what? momento, uno de ustedes tres quedará sentenciado y en riesgo de Bro, let eliminación. me just restore. Tengo miedos y estar a estas alturas pues Oh, con no, competidoras como Ana, Lau y Naomi pues sí me causa un poco de inseguridad. Pero antes será Wait, hold on, right left. Hold on. Oh, sorpresa, no somos las únicas que van a competir. así es, jugadores. Uno de ustedes quedará sentenciado y en riesgo de Okay, I'm back inside. y esperará la eliminación de mañana. Y aunque hoy no se vaya ningún hombre, hoy sí sale sentenciado. Entonces, de nuevo, un subidón emocional. Jugadores, cada uno debe colocarse sobre la base de la pared y sujetarse a ella de las agarraderas. La pared se inclinará. Deben permanecer en la pared el mayor tiempo posible. Está muy padre esta arena porque es Oh, una pared there you go. que Play tienes it. que agarrarte con los brazos. Perf was que sostenerte ahí, difficult. porque el primero que caiga pues es sentenciado. Jugadores, prepárense para Repair. Go around. Okay, go around. Aparte de que ya se veía complicado, el león nos está diciendo que todavía se va a inclinar más la pared. O sea, ¿qué estás pensando, León? Que jugadores para salvarse. Deben permanecer sobre la pared más de 5 minutos. Quienes se caigan antes de ese tiempo irán a la ronda de sentencia. En este momento, mi mayor contrincante puede ser Robbie, porque a pesar de que William y Roberto están muy fuertes, son muy pesados. Si pasados 5 minutos ninguno se ha caído, el primero que lo haga estará sentenciado Go around. a la pared. tengo que aceptarlo, darle lo mejor de mí. Preparado, el reto comienza ahora.
hacer la primera prueba para ver qué tanta resistencia y fuerza necesitamos emplear. Incline la pared ahora. Yo voy a agarrarme de ahí hasta que el dedo Okay. no golpee nada. Engine 1, turn on. Engine 2, turn on. Birrito feo. ¿Y ahora de qué se va a tratar nuestra llamada? ¿Será que tienes un dolorcito de muela y entonces quieres que yo te acompañe al dentista? Ojalá y fuera para ello. ¿Qué pasa? Anoche vino a mi casa un tipo muy agresivo. Me preguntó si sabía dónde estaba Richis. Estoy seguro que él lo golpeó por órdenes de Márquez, que de alguna manera se enteró que iba a cambiar su testimonio. Es muy probable. Necesito que averigües cuándo dieron de alta a Richis del hospital. Sí, We claro. had to make an emergency landing. Te lo tengo que decir, no quiero que te pase nada. ¿Y por qué me tendría que pasar algo? El tipo tenía 3 fotos. Una de mi tío Alfredo, una de Gabriela y otra tuya. Me amenazó con hacerles daño si seguía defendiendo a la ciudad. No te preocupes, yo me sé cuidar. Oh no, the lady. ¿Vas a seguir defendiendo a Lorena? Ante los ojos de todos, no. Me voy a encargar de What que the la policía se crap? convenza What de the que ya mother? es What Pero the entre nos, mother? voy a seguir investigando. What the mother? No landing gears? Sí, me queda claro. Me encargo de Richis. Sí. Call out. Okay, call out. Okay, get that out. Get that out first. Get that out. Mucho que estés en riesgo por mi culpa. Now. Ser un hacker tiene sus riesgos. Amanda. Estoy muy apenado contigo por la noche. Bro. Entonces que me disculpa. No pasa nada. Me queda claro. That was que the son worst mujeres landing. tóxicas. Bueno, pues sí, me involucré con ella porque la verdad es No es necesario que me cuentes su vida personal. No somos Anyway, amigos. thank you No me guys. digas eso. Yo sí te considero una amiga. A los amigos no se les chantajea.